достар саламатсыздар. Кредит алғанда жүз ойланыңыздар. Ақшалай, себебі қазір товармен де алуға болады, ақшаны қазір ретпен де көп нәрсе алуға болады. Соның үшін дәрі, тамақ деген сияқты қиналып қалсаңыздар дегенім ғой. Так, одан кейін жүз ойланың, сосын открыть деп тұрсын, енді обновление жазып өз абын жанару керек. Открыть басамыз, одан кейін міне. Мысалы, мен кредит алдым, қиын достар, себебі жүз ойланған жақсы, мен әрең төлеп жүрмін. Осылардың барлығы. Так, вы можете оформить онлайн, қазір адам отырмайды, кәсіпкерде робот отырады. Робот отырғанда ол өзі талдайды. Оформить, получить наличными кредит деген басамыз. Сумма кредита деген осындай, мысалы, маған 200 мың керек. Так, 24-тің несі 36 ай деген болып еді, сондай ол тұрыпты осы. Сосын получить кредит наличными деген болады, сосын QR код болады, QR код деген міне мына жерде. Кредит деген мына жерде де тұрады негізінде, QR код для снятия не деп ана мой банкте. Сол QR кодты басасыздар, сосын терминалға алып келесіздер. Банкомат Каспийдің, сосын сізді фотоға түсіреді. Приближитесь, жақындаңыз, ар жақындаңыз, әрі кетіңіз, былай тұрыңыз деп сөйтеді. Сосын ақшаңызды QR код арқылы, белгілі датаға дейін алуға болады. Менде 5 күнге дейін болды. Так, сосын процентіне өсе береді. Получить кредит наличными, бәрі прозрачно. Мысалы 100 мың алғым келсе, сосын міне көрін 24 айға дейін, мысалы переплатасы қай уақытқа дейін, ай сайын қанша төлейсіз, және 6 ай қалсаңыз да мысалы 20 мың переплата. Так, 20 мың несінде жақсы проценттер, енді ондай.